Raan cɔl ŋa? Raan cɔl Madiŋ Akɔl. Yen ke mony baai raan akë tïŋ. Yen ke deŋ paale. Ë man ë tiɔm ke tiɔm yen ke yen kuany yen. Ë man da jɔ raan ben ke cath ku jël wɛn kɔm bony de baai. Ke raan ŋö looi? Man yen ke tɔ̈u. Man ke mɛɛn Akɔl Col. Ë mony kë ba. Buk tɛ̈ɛ̈k ë run amuk ë. Kë loi rot we kɔc wïl wëthɛɛr, we yï thɔɔl ë we mat. Kë kɔc pinydun, we puɔl pinydun. Ku wïl, kë wään acuk lueel, kë la cuk lueel wään ke nöm. Kɔc ke ka cï bï nyuc kɔc cï. Acuk lueel wään. Kë la tɔ̈ ya, we wïl wëthɛɛr, we thöl. Awe jak wïl, puɔth jak. Mayak awöidë. Yethin, yethin, yethin. Aywa, yen ŋa raan? Ee cɔl Majuŋ de Yak. Kënë nɔŋ ku wɛ̈t ka cï bɔ̈ bï kɔc bɛ dhuk. Can wo kuaŋ wën tɔ̈ wën tënë wɔ jak, wo ke loi tök acuk lueel wek wɛ̈t thii. Acï ŋa dhuk we dhuɔ̈k wodhie bäk bɛ la bɛ̈n wɛ̈t thii. Acan wën cï jän, go wɛ̈t thii cï luui jɔɔr. Yen dor acï bɔ̈ daai jɔ lueel yen. Wo ke bɔ̈ daai ka dɔm kɔc. Ke cuk jɔ lueel acïn raan bɛ dhuk. Ka cï, aca lɔ piny cɔl cin ku cïn. Raan bï a wëi de thiëu. Ku duɔ̈k bï a la gääu ayäŋ thar, da cï lɔ bɛ̈n. Puɔth yic. Aa, cuɔt. Kuɔl Majök. Akɔɔr aca woi, ku yïn tɔ̈u de piɔ̈u, ku dac ke lɔ tiɛɛl. Yï cɔl ŋa? Yïn ë cɔl ŋa? Mai Magur. Yen ke thɔn baai ke yak tïŋ. Yen ke ba jɔl ye kuath thar, yen ke thɔn thaak. Cɔl ŋa? Jal ke juro. Jal ke jam wël këdan. Wek wäthii akɔ̈l acï dït. Wek wïn wek thɛɛr. Yen ke wën acï raan, acï raan. Ajɔk kë yïn yïn. Athiɔ̈k yen acïn këdäŋ. Raan acï nyuc raan yic. Ku raan acï käk aa ke jɔ̈ɔ̈ny. Yen acäk daŋ në kë ŋɛk acök acïn tïŋ ku nyuc cï thiɔ̈k. Cï raan bï wa yaŋ ka. Kuɔth. Yeŋö mony baai ye ka thii wën jɔl ye bɛ̈n këdɔ cuk kakë, aa lui, ke ka ye mïth kɔc kɔc. Röm thiin ke thar arëët. Lɛny wëlic, oi ya kuur, ë muɔt cï bɛ̈n teŋic. Raan wïïr ëbën, aŋic löŋ. Na cï raan raan wïïr, ku cä wul, ka cï bɛ cä la cï bɔ̈ ke muɔ̈n. Ka wïïr, ku cï bɛ jɛ. Kɔc wɛ̈t da cä wïïr, ku bï ya jat. Acï jɔm de kën kɔc ɣet. Jadhim bɔ̈ raan thïn. Kɔt, kɔt. Acïn ben cal athïn ayuen. Akat Bol du ala bï cïn wei. Bäk bä cuɔr wërë ya ka kɔn adï. Wek kɔc ba wïr awär ke thupa. Acä thupa piny yɔŋ ye raan bɛ wïr ke cï thupa. Päl ke kën acä rin. Ee, jɔ lueel ke löŋ ku ŋic. Thok. Ke ka mïth ɣɛɛc baai, ke mïth ke tïŋ, ke ka mïth ɣɛɛc baai. A ɣɛɛc paan tui ku paan alip. Ke ka ɣɛɛc cen kën tïŋ man kën. Ke mïth ɣɛɛc baai acie ke yek jak abac. Yïn ŋa? Kɔn cï rɔt jër. Jam ŋëde, because ca lëu ba wɛl. An cɔl Mabiöör Deŋ Gäräŋ Lual. An cɔl Alir Acuɔth. An mony Ŋuak. Alir Acuɔth Jur. An mony Dacuëëŋ. An wa be pan Alëu. An tɔ̈ ke Aŋga Ledit. Aŋga Ledit ca bam Dacuëëŋ. Ya, an tɔ̈ ke bäny wun. Yeŋö meaning wït? Meaning de wït ee kë piɛth, ee kë rac jur aye dhuk lom, acï dhuk lom adɛl gɔl pa diŋ bɛ̈n tïŋ, gɔl pa diŋ yɔt tïŋ. Ee rany piɔ̈u miɛt arëët, kë cï mïth ke lit looi ëkööl, ke miɛt piɔ̈u arëët. Rany piɔ̈u miɛt arëët, ya ye bäny ca bap. So, abak juak riɛɛr, bï kɔc aa guai thaar thok ëbën. Wula jak ye tïŋ man dhia guɔ̈p apïr kiö. Man dhia bal jiëŋ aye wudë. Man dhia jɔ wëŋ atï wëŋ adöny dathë. Man dhia ba aye pïr. Wula jam ye tïŋ man dhia guɔ̈p apïr kiö wula. Man dhia bal jiëŋ aye wudë. Man dhia jɔ wëŋ atï wëŋ adöny. Jajan, jajan, jajan. Wek jäl ka ca la cï wek, acï kɔc acï wek. Yï juan adɔm du mɔny. Acï tïŋ, aye tïŋ. Aywa. Ya thuŋ, ya kueer, wek col ya thuŋ. Ya thuŋ, ya kueer, wek col ya thuŋ. Raan cɔl ŋa kën? Kënë ŋa Deŋ Mɔr Adɔŋ kënë. Aye raan jäl pande.